wehlayo waye amandlovuko amjika lo waseNazaretha amenza wafana twasena lo wehlayo kwenyezeleka uba onyukayo ibe ngulo wehlayo. Kuthenjwe loo nto kuMongcwele. uMongcwele uzawusenza le nto ezongozi. Le nto into yokuba ehle uMoya Oyingcwele uzosikhonvetha to uYesu. Akathele ngenyini washakayo apha sizawukhonvethwa, sizokhonvethwa, sizoguqulwa. Waguqulwa owaseNazaretha ekuvukeni kwakhe. Ayabi ngunyana kaMaria, kodwa iBhayibhile kwathiwa xa kuthethwa ngaye ebonwa nguDavide. Uthi uDavide xa eyibona le nto isezulwini uthi into yobana kwathiwa wena ungunyana wam ndikuzele namhla. Kuthiwa ngubani kwizithunywa zezulu wakhe watsho kuzo? Ngoba uYesu waseNazaretha waye wazalwa nguThixo emva kovuko, akazalwa nguMaria. Wabamba iposition yakhe yasendalweni. Ngoba ithi iBhayibhile he was the firstborn of the creation. Wayobamba la position nto wabuyela kandawo yakhe. Why he was the firstborn. Zabathi two exesheni kunjengawe awuthanga two exesheni wawukhona wena maphakatheni. Wena uyazama wawukhona wena maphakatheni awuvelanga wethu wena wawukhona wabonwa emaphakatheni. Uthi yaye sikuye uKristu. Uthi wasikuya nini ngoba yaye sikuye emaphakatheni phambi kokuba umhlaba khona sasikuye. Asikaze sibe kuye ngoske avuke ekufeni, sibe kuye phambi kokuba abe even uyafa, sasikuye sisithele. Kwathetha ukuthi emzalisekeni kwexesha sawuthi two. Ungathi two wavela nam ndavela. Siligcine exesheni sabe sikhona emaphakatheni, siligcine exesheni sabe sikhona phi emaphakatheni, qha siligcine ngokuphi exesheni. Zimana theni yababekhasi. Sivele exesheni sasikhona emaphakatheni. Sasikhona. Yile nto nokuyibuza iSaya uthi ngubani okholiweyo zezindaba. Njengoba nokwavele wathi umntu esiswini sikaMaria engakhange uMaria adibane nento. Ubani okholelwa yiloo nto uba kukho umntu owafela abantu ekho positive loo nto. Yemathi umntu afela umntu ayikho loo nto. Ayikho but basethi bakwenzeka ungabe uyayikholelwa kulo mntu owafayo esikhundleni sakho. Uyakholwa kulo mntu owathi ekugqibeleni engumntu wasuke wanguThixo ekugqibeleni. Uyakholwa na uba uYesu unguThixo. Ngoba ithi iBhayibhile he is an express image of the unseen God. He was in the beginning. He was. Yonke into ingakhange kube khona nto engekho yena. Yena bekuthiwa ngaye kuphethwa yena. Kuthiwa let there be. Athi yonke into ngabe khona. Kwakudalwa ngaye. Ithi yonke into yadalwa ngaye. Idalelwa yena. Theka yadalwa ngaye. Idalelwa yena. Akho ikhola bengekho ngesizathu sikaYesu. Yonke into ekhona ibe khona ngaye, yenzelwe yena. It was all created for his pleasure. It was created for his pleasure. Oh, may you find pleasure in your life. Can you pray in the name of Jesus? That Father, may you find pleasure. May you find pleasure. May you find pleasure. For we were created for his own good pleasure. For his own good pleasure. For
For his good pleasure, for his good pleasure. Zipada, Zitatadia, Liba Kumpelia, Zikaboneli, Ramamatali, Raparukes Kopetalia, Zekedidia Patoske, Limamatalia Aprecabada, Zekapidia Sukebamata, Liba Bakasia Aperatalia, Memanatelia Supelaite. May you find pleasure. For I am the vessel of your glory. I am a vessel of your glory. May you receive glory in my life. May you receive glory in my life, oh God. I was created for your own good pleasure. Lord Jesus, Akona was created for your own good pleasure. May you find pleasure in the way, oh God, that I live my life. May you find pleasure. Kaila, Sikabome, Lima Kubenata, Lika Brome Susamataria, Lika Brascavalia, Avevedia Avelaite, Lika Bondelia Broscovamata, Libaba Satelia Covelate, Rakabondeli, Zila Baba Satari. May you find pleasure. May you find pleasure. I was created to give pleasure unto your name, unto you.